King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Lukluk ta pu. Kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala naman pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Ison, Sally Francisco Seller and family, Ferdinand and Myrna Lising and family. Kapasalamatan na naman king anibersaryo ning keyang pang-ordain, Reverend Father Francis Michael Malyari. Safe travel, Ryan Pinlac. Special intention, Ning Torres, Gemma Lumba, Ditz and Nita David and family, Engineer Jesus Punsalan, Mayor Teddy Tumang, Villamor and Rosalina Tolentino and family. Para king malalaguang kapaldanan da ri Elmi Ronquillo, Megan Centeno, Felipe at Corazon Pajardo, Mark D. Kleiner Bayani, Brother Pat Ahos, Father Sotero Yutuk, Feli Ortega, Corazon Barrera, Espiridion Kayanan, Natividad Perez, Joy Manalo, Mark Antonio, Belia Trinidad, Rosel Montemayor, Michael Alfaro, Bianca Marie Santiago, Aida Ocampo, at Sydney Obenario. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Alfredo Senior, Barbara Angel, Ricardo, Salvador Junior, Antonio, Florentino Junior, Marita, Andres, Eufresinia, Edgar, Florencia, Lady Iris, Victoria, at ding baldang kaladua king purgatorio. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. Mayap a abak kekayu pu. Ding mikakapatad, ba tayang abe-abeng matampang a pagmasusyan deting banal a misteryo, sisian tala pa ring kasalanan tamu at manyad tamu at pakalulu king Apung Ginu. Ginu, karing atyu king karalumduman, sinabi mu, "Lumual na kayu keni king masala." Ginu, pakalulu. Ginu, uling maganaka ka at mapamakalulu, banayad king pamimua at maglapo king lugud. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, uling dirinan mu lang bie ring buri mung dinan. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ablasanan mu ing kayapan at patawaran mu ing sisising makasalanan. Ngening kaklis ke arapan mu, kukumpisal ing pamikasalang depat mi, ipagkalub mu sa kekami ing kekang kapatawaran. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru nang Propeta Isaias. Ngana ning Ginu karing taung pinili na, potang ing panaun datang na ban iligtas da kayu, pakitanan da kayung ganaka, at kakung pakibatan ing pamanyawad yung kasaupan. Banten da kayu at ingatan, at king kapamilatan yu, gawa kung kasunduan karing sablang bansa. Paintulut kung manuknangan kayung pasibayu king kekong bansa a mesalanta. Sabian ku karing makasukul, mako na kayu, malaya na kayu. At sabian ku karetang atyu king karulumduman, lumwal na kayu keni king masala. Mangari la karing tupang manyipsiban karing bunduk-bundukan, e na dumanup o kumawu kapilan man. E na la ananubalang ning pali ning aldo at ning disyertu, uling ing karela, manimuna ya itang malugud karela. Tayran na la king danum da ring batis. Gawa kung malwalas a dalan karing bunduk, at misadya kung dalan a dalanan ding taung kakung pinili. Ding taung kakung pinili, datang lang ibat king marayu, manibat la king norti, at king albugan, at ibat king aswan. Magkanta kayu, ikong banua. Yatu, kulisak ka king tula. Paburen lang magkantang masikan ding bunduk. Pamatula na la ning Ginu ding taung pinili na. Malunus ya king karelang kasakitan. Dapot sinabi da ring memalen ning Jerusalem, pepaburen na katamu ning Ginu. Kelingwanan na katamu. Inya ing Ginu mekibat ya, malyari ne kayang kalingwan ning ima ing anak na, at e ne luguran ing anak a beit na? Kalingwanan ne man ning metung a ima ing anak na, aku e ra kayu kalingwan. Ing amanu ning Ginu. Ing Ginu maganaka ya at mapamakalulu. Malugud ya at mapaglunus ing Ginu, banayad ya king pamimua, at e kukupas ing lugud na. Mayap ya lub ing Ginu karing sabla, ing lunus na atyu king sablang dapat na. Tapat ya ing Ginu karing sablang pangaku na, at maganaka karing sablang dapat na. Sasaupan na lang magugulu, at tatalakad na la retang atyu king kabiguan. Makatuliran ya ing Ginu king sablang dapat na, at maganaka karing sablang dapat na. Malapit ya ing Ginu karing sablang mamaus, karing sablang king katutuan mamaus. Pagdulapan yu ing mayap, at iwasan ing marok, ban keta magluid ing bie yu, at ing Ginu manatili ya kekayu. Ligaya at kapurian. Ginu manatili ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. King panaun a ita, migsalita i Jesus karing Judio, ngana, "Alang tuknang ing pamagobra nang Ibpa ku, at aku man kailangan kung magobra." Inya lalu reng pigkapilitan paten ding Judio, uling e mu ing lebagan ing aldo ning Sabat, nune ausan ne pang Ibpa na ing Dios. Nanu pa ta makipante ya king Dios? Nganang Jesus karela, "Ing katutuan sasabian ku kekayu, ala yang arapat ing Anak king sarili nang kaburian, nune daraptan na mu itang akakit nang daraptan ning Ibpa. Nanu man ing daraptan ning Ibpa, ya naman ing daraptan na ning Anak. Uling kaluguran ne ning Ibpa ing Anak, at papakit na king Anak ing sablang daraptan na. At pakitan ne pang dapat a maygit kareti, ban mangapamulala kayu. Nung makananung pasuldian na lang mie ning Ibpa ring mete, makanyan mu naman biayan na la ning Anak ding buri nang biayan. E ne atulan ning Ibpa ing ninuman. Binie na king Anak ing kabilugan a upaya ning pamanatul. Ban ding sabla gumalang la king Anak, antimo ing pamangalang da king Ibpa. Itang e gagalang king Anak, e gagalang king Ibpa a mitubud kaya. Ing katutuan sabian ku kekayu, ing makiramdam king amanu ku at maniwala king mitubud kanaku, atin yang bie alang angga. E ya mayatul, nune ibat king kamatayan lilipat ne king bie. Ing katutuan sasabian ku kekayu, daratang ne ing panaun at miras na nung kapilan damdaman da ring mete ing siwala ning Anak ning Dios. At detang makaramdam mie da. Atin yang upayang munye bie ing Ibpa, at dininan neng upayang munye bie ing Anak. Dininan neng upayang matul uling ya ing Anak ning Tau. E pagmulalan iti, uling daratang ne ing oras, nung kapilan ding sablang atyu karing kutkutan, damdaman ding siwala na at lumual la. Subli lang mie detang dinapat mayap at mie lang alang angga. Subli la namang mie detang dinapat e mayap, dapot miparusan la. Ala kung arapat king sarili kung kayupayan. Mamatul ku agpang king sasabian ning Ibpa kanaku. Nya matulid ing atul ku, uling e ku pagnasan daptan ing sarili kung kaburian, nune ing kaburian nitang mitubud kanaku. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Binabalikan ko po yung panahon na seminarista pa ako at nag-a-apostolate sa mga baryo-baryo, kung saan first time akong na-expose sa pakikihalubilo sa iba't ibang mga uri ng tao, lalo na yung mga kabataan. Kasi dahil bata, mas maraming mga batang malapit sa mga seminarista. At isa pong parting word pag tapos ng aming apostolate sa mga baryo, sinasabi ng mga tao, "Ay, mga bata," biglang nag-flashback sa akin. Ang kanilang sinasabi, eh, king Kapampangan, "Alang mangalingwan." Na, hindi ko alam kung sa Tagalog kung ginagamit yun, "Alang mangalingwan." O, walang makakalimot. Meron bang ganun parting word sa Tagalog? Pag maghihiwalay yung mga magkakaibigan, magkakasama, magkakabarkada, yung walang maglilimutan. Pero Kapampangan, eh, "Alang mangalingwan." Pero ngayon nga po, binabalikan ko, ang dami ko nang nakalimutan sa kanila. Na, sa dami ng mga taong nakaharap ko, no, at every now and then, iba-ibang mga taong nakakalubilo, eh, marami na rin akong nakakalimutan. Kaya kung minsan, mayroon po akong nakakasalubong, hindi ko na matandaan, pero ako'y natatandaan pa rin. Kilala pa rin, no? Siyempre, pag ganun pong di ako nakalimutan, masaya ako, pero hiya naman ako kasi hindi ko na sila matandaan. Sa dami ng mga ginagawa at siguro sa dami ng mga, yan nga, nakaka-encounter ng mga tao, eh, marami ng sa mga taong nakasalamuha ko na hindi ko na rin matandaan. Ang Diyos kaya, sa dami niya ng kanyang pinagkakabalahan, sa dami ng kanyang mga nilikhang mga tao, eh, natatandaan pa kaya ang bawat isa sa atin? Kung minsan po, pag meron tayong mga pinagdadaanan, pag meron tayong mga problema, ang isang parang pagsabi ng hinanakit natin eh, "Kinalimutan na ako ng Diyos. Kinalimutan na kami ng Diyos." Siguro normal po yun pag may pinagdadaanan, pag malungkot, pag mabigat ang pakiramdam, pag may mga pagsubok na ating nararanasan, na parang pinabayaan na tayo ng Diyos at kinalimutan na. Ganun po yung pakiramdam ng mga Israelita nung sila ay nabihag sa Babylonia. Dito sa ating unang pagbasa, na pakiramdam nila ay kinalimutan na sila ng Diyos. Lalo na siguro pag alam nating mayroon tayong mga atraso, mayroon tayong mga kasalanan, no? Kahit sa atin naman po, sa relasyon natin, kung minsan, pag mayroon tayong nagawang kasalanan sa isang tao, o may nagawang kalokohan ang isang tao sa atin, eh, kinakalimutan na natin sila. Tinatanggal na natin sa listahan ng ating mga kaibigan. Kung sa FB yan, dine-delete na natin ang pangalan nila. Ina-unfriend na. Hanggang sa, ay, wala ka nang paki sa mga ganun, no? Kaya siguro ganitong pakiramdam ng mga Israelita, dahil sila naman kung minsan laging may atraso sa Diyos, ayan, parang kinalimutan na raw sila ng Diyos, no? Pero dito po, kay Propeta Isaiah, ito yung pinaabot ng Diyos sa bayang Israel. Sabi raw ng Panginoong Diyos sa Israel through Prophet Isaiah, "Makakalimutan ba ng ina ang kanyang anak? Makalimutan man ng ina ang kanyang anak, hindi kita makakalimutan, hindi kita malilimutan." Kabisado niyo po siguro yung anong yun, no? Yung kanta to eh, yung "Hindi Kita Malilimutan." So, ito ang Diyos na nagsasabi sa Israel, "Hindi kita malilimutan." At siguro ito rin po yung magandang mensahe sa atin ng Panginoon, na anuman ang pinagdadaanan natin ngayon, anuman ang gumugulo sa ating isipan ngayon, no, ito rin ang dapat umaalingawngaw na marinig natin sinasabi ng Diyos sa atin, "Kailanma'y hindi kita malilimutan, hindi pababayaan." Siguro ang tanong ay hindi yung nakalimutan ka na ba ng Diyos? Nakalimutan na ba ako ng Diyos? Ang tanong ay, hindi ba ikaw ang nakalimot sa Diyos? Hindi ba tayong tao ang kumalimot sa Diyos? Kung minsan po, pag malimit na kinukumpisal, kasi panahon ng kumpisal ito eh. Lalo na sa mga kinakasal ko, pag isa sa mga kinukumpisal nila, sa dami ng kanilang daw pinagkakabalahan, nagtatrabaho kahit Linggo, hindi na sila makapagsimba. Nakalimutan pati pagsisimba. Kasi masyadong busy sa mga maraming bagay. Kaya ultimo yung pakikipagsarili sa Diyos, eh, wala na silang time. Hindi ang Diyos ang nakakalimot sa atin. Tayong tao ang kumakalimot sa Kanya. Kaya ang ebanghelyo po natin, eh, maganda kasi pinapakita dito ng Panginoon Jesus na hindi niya kinakalimutan ang kanyang Ama. Na ang kanyang pinagkakabalahan, eh, hindi yung sariling gustong gawin, kundi palagi sasabihin niya, his business is to do his Father's business. At every now and then din, Kahit gaano man siya ka-busy, hindi niya makakalimutang pumunta sa isang ilang na lugar para doon, eh, makasarili niya ang kanyang ama. At siguro sa atin din po dito, sana tulad ng Panginoon, dito tulungan tayong maunawaan at maging maliwanag sa atin ang kalooban ng Diyos. Yung alam natin kung anong pinapagawa sa atin. Para ito ang tunay nating tuparin at gawin. At maiwasan nating yung mga walang kwentang bagay ang ating pang inuuna. Samantalang kung mayroong mahalagang bagay na dapat nating unahin at tayo tunay ng pagkabalahan sa buhay dito sa mundo, ay ang paggawa, pagsasabuhay ng kalooban ng Diyos. Parang sayang ang panahon kung mga walang kwentang bagay ang kumukuha sa ating oras. Parang nasasayang ang panahon natin dito sa mundo kung ang kinakalimutan natin dapat na mahalagang bagay na dapat nating gawin. At itong mahalagang bagay nito, ito nga po, ang tuparin natin at maisabuhay ang kalooban ng Diyos. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa paintimang kahilingan tayong lahat na hindi kailanma'y kinakalimutan ng Diyos, kundi tayong kumakalimot sa Kanya. Ganun pa man, idulog natin sa Kanya ngayon ang lahat ng ating mga pangangailangan. Siya na laging nagmamahal at di nagpapabaya sa kanyang bayan. Sabihin natin sa bawat panalangin, "Ginu, pisanmetungan mu kami kasalpantayanan kang Kristo." Ginu, pisanmetungan mu kami kasalpantayanan kang Kristo. Para king Santa Iglesia Katolika, para karing sablang denominasyun Kristiano, at para karing sablang magdulap king Dios, kambe ning tapat a pusu, samban de sana ing Dios king Espiritu at king katutuan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pisanmetungan mu kami kasalpantayanan kang Kristo. Para karing magobra king desiertu niting bie kasalukuyan, para karing matutuksung tuknang king dalan, kapilan man sana, e la susuku pauli ning keyalang pag-asa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pisanmetungan mu kami kasalpantayanan kang Kristo. Para karing misalbag a pamilya at mesirang pibale-bale, para karing anak a magkulang king lugud ding karelang pengari, ing karelang kau king lugud, manakit sanang kasngawan king Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pisanmetungan mu kami kasalpantayanan kang Kristo. Para king kekatang komunidad a tinipun nang miyabe-abe ning lugud, ing grasya nang mabie danum ning Dios, maging panibatan ne sa ning sibul papunta king alang anggang bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pisanmetungan mu kami kasalpantayanan kang Kristo. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Pakiramdaman mu ring panalangin mi, O Ibpa, retang papasyag ming masikan, at detang manatiling makasalikud king kabubusalan ding pusu mi. Itugtug mu kekami ing makapasno danum ning kekang grasya, kapamilatan ning Espiritu Santo, a babie mu kekami. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin tamu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ing upaya niting sakripisyu, wasan no sana ring kekaming kasalanan, ibayu no ring bie mi, at iyatad na kami king kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. King pamagmasusi mi kaniting Kuaresma, kamalian mi tutulid mu at kaisipan mi yatnam mu keka. Sasapan mu kaming sumulung king kabanalan, at yampang me kekaming kalam ning bie alang angga kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya alang tuknang, ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa deting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Ginu, king kekang krus at pamanubling mie, tinabus mu kami. Ikang talapagligtas, ikang talapagligtas, ikang talapagligtas ning yatu. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie, ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ing pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa la at manenaya king subling mie, lalung-lalu na di Norma, Florentino Junior, at Russell. At ding ala pang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Mimanalangin tamu mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Mikakapatad tamu pu, masyatang ing pupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu. Kordero ning Dios, milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekaming kapayapan. Ing malugud at maganakang Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka. Dapot ikaskas me ing amanu mu, kumayap na. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kapilan man e mi la sana gamitan king mali ring magligtas mung grasya, nune parati mi lang lawan anting panibatan ning bie at kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ume tana ngeni, luguran taya ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat at mayap a oras kekayu ngan. At paalala lang po kasi bukas brownout, madaling araw, maagang brownout, wala po tayong misa ng misa, no? Wala pong misa bukas ng umaga kasi brownout tayo. Ang brownout daw eh from 6 to 6, no? Power failure. Okay, so wala pong misa, lahat ng misa bukas, abak na. Sige, thank you po.